Debata, na której miało być dwoje ledzy, później są okazywo, że wprosiają są tam insi i że oni tak po prostu są rociony i to jest debata organizowana przez TVP, ale nie organizowana przez TVP, plus transmitowano. No i tam w jakimś momencie, jak ja sobie to webzyru, musiałem zająć insią robotą, później ja sobie przewijał i gdzieś tam w jakimś momencie knypsą sobie i lecy mnie weim, gdzie są pytania od kandydatów do kandydatów, jakiś Maciak, którego głędze na rechli opłeznął, pito Senyszynka kuli dywizjów Watykan, cie co staciłe. Dolebok ja miał wrażenie, że ja nie webzyrom debatę prezydencki w 38-milionowym kraju, ale ja prosto scrolleja sobie o trzeci w nocy internet i trafiam na jakiś materiał, gdzie so godą o tym, jak to ufolutkowie piramidę stawiają. A po takim długim scrollowaniem nic nie robi lepiej jak spacerek do lasu. Tej dzise prosto z lasu, gorąco kawa, Kasiebę i świat, Adam Hybel, rocia bardzo serdeczno. Studio Kasiebę i świat umeblował duet meble. Wejrowłe sobie ścigłe 241, Puck Wejrowsko-Pianc. Kasiepści media wrzucają weź big z OK Serwis Mariusz Słowilezeno. Mechanika, klimatyzacjo, wulkanizacjo. Kasiebę i świat trzymie są mocno jak niederdzewny balustradę łed Dobrzyńce. Kosmet, produkcjo i montowanie balustradów Bene i Buten, zabezpieczeniów i płechwetów. Zadzwoni 666 618 443. W Kasiebę i świat wsiadkłe na glans dzanka Dobrzyńce, salonowi Eskale w Remidze naleześ kachle, kranę, łemi wolci i wsiadkłe do łaznie. Te wybieroś, łeni zamonteją. Remio sobie ścigłe 41. W Kasiebę i świat wsiadkłe dobrze ułożony dzanka Dobrzyńce, Cygert, flaster budowlano-hurtownia Łegrodzenia, Słupsk, Kartuzę, Serakłejce, Lamburg i Łeba. I nigle my zaczniemy gadanie sobie o tych sprawach związanych z debatą w Kościch. Jedna rzecz to tako, że jeźle po tym materiale stwierdzić, że to, co my robimy w Kasiebę i świat, Kasiepści media, to jest coś wortnego, to pomyślałem wspieraniem na Patronite. Druga sprawa, w tym tygodniu bardzo tyś rozmowa z senatora Kazimierza Klejną o kandydacie Rafale Trzaskłewskim i tam nie pojawi się za bardzo wątk tego, co było w Kościch na debacie. Z tej prostej przecieny, że rozmowa była nagrywana przed tą debatą, tej manimiele, jak so do tego łedniest i pewna godani o tym bandze, o kandydaturze Trzaskłewskiego bez tego kontekstu, to bandze jak było pisywać swoja wizyta w klubie ze striptiza i skończyć na tym, że ona apaśka się i sygnała. No ale trudno. Tak tyś bandze i wiele ciekawych wątków pojawi się w rozmowie z senatora, temu bardzo serdecznie rocia do obezdrzenia. A teraz do samej debaty, a tak po prostu debatów w Kościch. Dwie są odbyły, jedna Buten, tam organizatora była Telewizja Republika i oni nie muszą rodzić wszystkich kandydatów, bo to jest prywatny podmiot, to oni sobie mogą nawet prosto wziąć prezydenta Kambodży, który bandze debatował na przykład z Karola Nawrockim. Czemu nie? I oni tam rociele wszystkich kandydatów, z tego co je wiedzę, nie kiedyś ta roćba przejmą, na przykład nie pojawiła się Magdalena Biejat, tyś nie pojawił się Rafał Trzaskłewski, tak jak oni tyś zadeklarowali. Z opóźnieniem wlazła cało na czarno w czerwonych pecorach Joanna Senyszyn i prosto wlazła na bina i zaczęła tyś debatować. Tak to was drżało. No ale to była bluz przed szmaka, to był już support przed drugą debatą, którą organizował TVP, choć później stwierdzili, że oni nie byli organizatorami, co je bardzo ważne z pozdrzadku prawa, bo oni jak publiczny medium mają łebrzyśk pokazywać każdego z kandydatów, dawać im równy czas antenowy, obiektywno to prezentować, a tu cieni dwóch kandydatów leno, nawet jeśli oni prowadzą w sondażach, to jest coś nie w porządku, nawet nasi publicystce, Andrzej Janusz, historyk PiS-u, że to jest wzmocnienie popisu, na swoim Facebooku te wyraził są krytyczno, no ale jak na interie.pl pisze Morcen Fiołek, to co działo się
w sztabach to było ale gorąco. Reno było spotkanie wedle tego felietonu na interia.pl na Nowogrodzki. Tam w popieruny przez PiS Karol Nawrocki jego kawel so decydował cię on udzyl w jedny cię w dwóch debatach. W końcu zdecydował, że motyś stanąc na procem Rafała Trzaskłewścigłe. Szymon Hołownia ledwo swoje spotkanie taci we ścierci i zdecydował, że pojedzie do tych kuńścich i wprosy so na ta debata. No i o 6:20 pełnim, głędze na 40 minut przed zaczątka planowanym debatę Rafał Trzaskłewski, nie wiem, czy jak no organizator, czy w jakiej formie on tu wystąpił, opublikował na społecznowych mediach filmik, w którym wskazywał, że rozszerzono je formuła i w siatce kandydace mogą się pojawić. To nawet nie była roćba, to było taci nie jak roćba na weseli, ale taci stwierdzeni na polterabend, że kto chce, może przyjść. Co staci. No i wtedy stała głędze na 40, żeby trafić do kuńścich. Głędze na 40 to jest czas dojazdu z Kłęscyżny do Pucka, jeśli nie ma sztopów. I teraz te rozjachuny po całej Polsce kandydace miele są pojawić w kuńścich. No i z tego felietonu czytamy, że po prawdze Sławomir Mencen myślał nad tym, czy jego sztab nad tym, żeby pachtować helikopter, jak on dotrze tam, ale prosto maszynę źródny nie było na stanie. No i to nam wskazywało, że równak, jeśli temu wierzyć, że ta narracja Mencena, którym prosto nie chce brać udziału w tej komedii, nie do końca je prawdziwą. Oni sobie skalkulować, że lepiej by było co tam pojawić, ale nie było taci fizycznej możliwości. Taci możliwości prawdopodobnie też nie miał Adrian Zandberg, no i on też rzekł, że w taci komedii on udzielił brać Niemcy. Za to pojawili się insi kandydace, wśród nich między innymi Maciej Maciak, którego ledzem miele tam leźność dopirze Płeznac i tam Krzysztof stanowczy w tym pytaniu od kandydata do kandydata pytał, kto to jest. I on się na to obraził, co było wielką felą, bo on mógł doch pokazać, kim on tak po prawdzie jest, i którego jeś nie znają. No ale widzę jemu ten margines jego fanów na YouTubie sygnie. No i tak to wezdrało później dantejści scenę płet dwiża ma, żeby się dostać na ta hala. Okazywało się, że nawet ci kandydace mieli problem z dostaniem, są niegodające o ich sztabach, o ochronach, która była nerwys, ale bardziej nerwys na organizatorów, bo tam był bajzel i tak po prawdzie dzisiaj w niedziela ja nie wiem, kto był u organizatora tego wydarzenia. Także to jest coś, co się dzieje po prawdzie w naszym kraju. Tak czy inaczej, jeśli idzie o ta transmisyjna strona telewizyjna TVP, TVN i Polsat i Polsat News na Facebooku wskazał, że to jest organizowany przez między innymi TVP wydarzenie. No jak to wesdrzy teraz w widze prawa, to jest dobry, zasadny pytanie. No i jesteśmy już tu na tym etapie, w jakim WORD było rzecło aktualnym sondażu Ibris w niedzielę opublikowanym, gdzie ledze wskazywają, kto wedle nich dobył debata. Bo jeśli spytać kandydatów, no to każdy rzeczy, że to on jest dobywcą prosty. Ale 32% respondentów stwierdzało, że Rafał Trzaskłewski pokazał się najlepiej w tej debacie. 28% że Karol Nawrocki, 1,8% Hołownia i niewiele więcej jak 1% mniej Magdalena Biejat z Lewicy. Tak wskazywają respondence. Jeśli to przerównać do sondażów welownych, no to Hołownia tu może gadać o wielkim sukcesu, bo 11% w 12 respondentów godo, że on miał dobry rezultat, dobrze pokazał się na debacie, a 4% popiarcy w sondażu Cebosu, no to wskazywał, że po prawdzie ledze achtnele te jego wystąpienia. One były nade wszystko taci zadzewający procem Trzaskłewścimu, tak samo Magdalena Biejat. Z pozdrzadku Hołownie to jest baro wedle mnie dobry rech, bo czemu on ma taci niści popiarcy w przerównaniu do jego pierwszego startu w prezydencji welacje? No temu, że tam on sobie pokazał jak no kto jest zbutna popisu i kto nie jest równocześnie takim radykała, jak na przykład Konfederacja, i on może płegłedzec w sietcich, on może stanąć nad tym sztrida i biotkłewa dla dobra Polski. Taką narrację on przejmnął i to, co dobrze sprzedało w pierwszej welacje, ty wiarygodności nie miał na przykład jego kontrkandydat Kosiniak-Kamysz, który równak był z PSL-u, tej związany z władzą i z opozycją i z tym całym miszungach, które się dzieje w polityce od lat
lekkoatletycznych. Dzisiaj Hołownia tego impetu nie miał, bo je marszałka, bo je dogadywał się w koalicję, mniej albo bardziej skuteczno, lepiej albo gorzej, ale je równak dzyla tego układu i tu on pokazał wyraźno, że on bardzo muso nie widzi to, co robi Trzaskowski i to był taki związek, który mógł pokazać, że może równak ten Hołownia nie jest taki zły, może on nie jest tak bardzo związany z tą władzą. Z drugiej strony widzimy tu, że ta koalicja po prawdzie wychlo się. Ty możemy pokazać to z jednej perspektywy, że wcale nie jest tak lekko, że ta koalicja to nie jest PO i przestawci, to nie jest Tusk i Ledzech ternych łen ustawio. Z drugiej strony możemy mieć strach, albo cesieć co, że równak ta koalicja wcale tak dobrze się nie trzymią i tak jednomyślno nie je i nie je rzekły, że oni so będą w następnych kadencjach dobrze dogadywali. To za nolego ja ci mówię polityczne sympatie, tak możemy na ta sytuacja wzerać i rozmaice to oceniwać. Ale przechodzący do tego, bo jeśli idzie to w jaki sposób Hołownia jest oceniony, to nie bluz przez mnie, ale też przez profesora Wojciecha Rafała w ścigłach teren dla Onetu.pl w rozmowie stwierdził, że prawie może być tak, że to Hołownie teraz słupci popiercy mocno skłeczą, a stracec mogą tych terny są niebetny, to znaczy Sławomir Mencen i Adrian Zandberg mogą być tyma kandydatami, jaci stracą procentę, prawie przez to, że nie miele leźno chce skonfrontować swojego pozdrzadku, swoich wizjów z innymi. Tak to wezdrzy. No i gwez będą też pokazywali, że Łeni to w tym wcale nie chce brać udzylu, choć jak my widzę, nie do końca tak mogło być. I to są sprawy, ja ci wortie tu płet sztrychnąc, ale tere tak, dobry rech wedle mnie Szymona Hołownię, dobry rech też Magdalenę Biejat, chterna ciej Karol Nawrocki wecygnął ta fana LGBT i postawił jakule Rafała Trzaskowski, żeby pokazać taki sprawdzom, czy te prawdy i te są ich teraz romisz, bo chcesz dobec popiercy konserwatywnych ledzy, ale te do ich popierą, to teraz co ty zrobisz? I Trzaskowski nie miał co zrobić. Żaden rechbe nie był dobry, bo jak scygnie fana, no to pokaże so przestojnikom LGBT, jak no ten, który wcale ich nie popiero. Jeśli łestawi, wtedy są jakoś, że on ich popiero i konserwatywny ledze równak sympatia ścierają w stronę Nawrocki. Bo on ja scygnął, po czym Magdalena Biejat rzekła ciemu sosromić z tego, me w lewice chętno ta fana weźmiemy. I ja wzała. Tej tułem miele do uczynku płeprawdze z sytuacją no, taci zagrywci tuni, manipulacyjny. Ale to idzie, to jest jedno wielkie show. Ale jeśli idzie to show, to ono bardzo często budzało żenada, bo nowoźniejsi do kraju sprawy decydowały są na zasadzie prosto jakichś tiktokowych aferów i challenge'ów. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, czy taki konfrontacyjny charakter Magdaleny Biejat i Szymona Hołownię, bo to, że będzie konfrontacją między Trzaskowskim a Nawrockim, oni są do tego rechtowe, ale oni zakładali, że oni będą jedurnymi uczestnikami tej debaty, bardziej może na ją zaskłecieć albo skłonić do myślenia, co dali, konfrontacyjny charakter Magdaleny Biejat i Szymona Hołownię, bo to był konfrontacyjny charakter procem Rafałowi Trzaskowskiemu i to nie było taki dreśny klepani so po plecach na zasadzie ne, z tym my się nie zgodzimy, ale to była po prawdzie łetemkło biotka procem Trzaskowskiemu i wielki żol to, że on w taki sposób ich potraktował jak no kandydatów rocionych, nierocionych do debaty, ale tu jest bardzo ważna rzecz. Co dali? Co dali w drugiej turze, w której prawdopodobno spotkają się Nawrocki i Trzaskowski, ja ci mandat będą miele Biejat i Hołownia do godani swoim przystojnikom, no to teraz wybierz tam mniejszy zło Rafała Trzaskowskiego, jeśli oni by chcieli coś takiego zrobić, a jeśli nie zrobią, to pytanie, jak ta druga tura będzie wezrzało i jak wielcy popiercy będzie miał Trzaskowski, a druga sprawa, co będzie dali z całą tą polityczną biną, bo może być tak, że ten sztryt, który so tu pokazał buten, który był rechli, ale rechli on sodzeją gdzieś tam w gabinetach między noleźnikami rządzący koalicję, ale teraz on był pokazany publiczno, pokazany jak no show na arenie. I co będzie dali? Czy ci ledze będą dali zgodny w tych niewiele kwestiach, w których są zgodni? Czy to nie jest zaczątek końca tej koalicji, która rządzi? To było show, to był może nie tyle arena biotci, co bardziej cyrkus,
ale ten cyrkus może przenieść bardzo woźny brzot, ja ci przebudeje nama polityczno bina. Bandzemy so temu przez rele w kasie i świat. Tymczasem Bóg zapłać wiele razy za bycieni. Dejta paja w górach, komentarejta, debatejta w komentarach. Dawejta w sieci ma znać, że kasie pści media rozwijają się tyś na YouTube. No i wspierajta nas na Patronite. Do uzdrzeni. Kaszeby i świat trzymie są mocno jak niederdzewny balustradę łed Dobrzyńce. Kosmet, produkcjo i montowanie balustradów Bene i Buten, zabezpieczeniów i płechwetów. Zadzwoni 666 618 443. Studio KSB i Świat umeblował duet meble. Wejrowłe sobie ścigłe 241, Puck Wejrowsko-Pianc. W KSB i Świat wsiadłe dobrze ułożony dzanka Dobrzyńce, Cygert, Flaster budowlano-hurtownie Łegrodzenia, Słupsk, Kartuzę, Serakłejce, Lamburg i Łeba. Kasie Pści Media wrzucają weź big z OK Service Mariusz Słowi-Lezeno. Mechanika, klimatyzacjo, wulkanizacjo. W kasie i świat wsiadkłe na glans dzanka Dobrzyńce salonowi Eskale w Remidze naleześ kachle, kranę, łemi wolci i wsiadkłe do łaznie. Te wybieroś Łeni zamonteją. Remio sobie ścigłe 41. Bóg zapłać webzyrnikom wspierającym na serwisu Patronite. Wapłe mogota rozwijać KSB Media.